А сейчас, друзья, специальный гость проекта Цырен Шойжинимаев, заслуженный работник культуры Бурятии. Аплодисменты! Композитор, мелодист, известный автор многих бурятских песен, ставших народными. Это песни «Түрүүшын дуран», «Мүнхэ дуран», «Тэнгэриин долоон үбгэд», «Таагааш минии дурые» и многих других. Друзья, 28 апреля в зале церковных соборов храма Христа Спасителя очень успешно прошёл совместный концерт с Ильёй Резником. И он был посвящён юбилею. И автором проекта также является Цырен Шойжинимаев. Давайте мы его встретим очень горячими аплодисментами, и он нам с удовольствием исполнит песню «Түрүүшын дуран». Дэлхэйн амар мэндэ, хүндэтэ Петербург хотын нютагай зон. Добрый вечер, Санкт-Петербург. Танда энэ һайхан хабарай һайхан сагта бүхы тэрэ дэлхэйн, юртэмсэ дэлхэйн һайн һайханиие үреэе. Нютагһаа холо ябаашье һаа, нютаг ороноо, хада бурхадаа тахилсаа мартангүйгөөр, элүүр энхэ, элүүр баян ябахатнай болтогой. Үшөө нэгэ һонин юумэ гэхэдэ, мүнөө бидэ хөөрэлдэжэ, мүнөө бэлдэжэ байнабди. Энээхэн иимэ һайхан ордон соо июнь һарын 9-эй үдэр хэды сагтаб гэжэ үшөө мэдээдэгбди. Галсаниман Гандиг, Саян Цымпилов гэдэг манай ехэ буряад залуу бэлигтэй дуушад. Тэдэнээ би хүбүүдые ерүүлхэ байнаб. Тиигээд эндэ ерэжэ, танайнгаа арда өөһэдынгөө бэлиг талаангаа харуулжа, дуунуудаа дуулаха дуратай байнабди. Тиигээд та бүгэдэниие июниин 9-дэ ерэжэ, манай тоглолтые харахыетнай уряалнабди. А сейчас для вас прозвучит моя самая первая песня, которой исполнится в марте 19-го года 30 лет. Когда я был студентом, сочинил эту песню. Давайте вспомним нашу самую раннюю, самую прекрасную любовь, первую любовь. Бултадаа дуулая. «Түрүүшын дуран». Спасибо огромное, Цырен. Я думаю, что мы все счастливчики. Очень редко, когда удаётся услышать из уст самого вот родителя этой музыки песню, да? Редко такое случается в жизни, чтобы вот так вот нам повезло. Вы являетесь папой этой музыки, мы в юности пели эту песню и сейчас поём, и вы нам дарите эту песню. И когда вы поёте, скажите, вы всегда вспоминаете свою первую любовь? Она вот стоит прямо вот перед глазами? Конечно, образом, да? И когда мы поём, тоже образ первой любви сразу возникает. Спасибо огромное за подаренные минуты счастья. Это очень редко, когда можно услышать песню, сердцем спетую, прямо вот папой этой музыки. Спасибо огромное. Я хотел, сперва забыл, я хочу поздравить моего ахай болохо, манай Хэжэнгын нютагнайхи аха болохо, ахайхан гэжэ нэрэтэй юм, анханһаа хойшо. Тиигээд бидэ һургуулиин байхадаа «Үетэн» ансамблиин дискотекада ошоод лэ. Тэрэ үедэ шанга байгаа, юһэдэхи, арбадахи классай үхибүүд дуулдаггүй байгаа. Тиихэдэнь бидэ багшанартайгаа үүлдэхэдэнь, декада һайрта ерээд, һөөргөө дахин ороод лэ, бидэ танцевалжа байһамди. Тиигээд мүнөө иигээд Баир Нимаевичай иимэ проект гансашье Улаан-Үдэдэ бэшэ, ганса Хэжэнгэдэ бэшэ. Иигэжэ Санкт-Петербург хотодо, Москва хотодо июниин 2-то болохо байна. Иигэжэ бүхы буряадайнгаа иимэ соёлые дээшэнь үргэжэ, ахатан нүхэрэйнгөө иигэжэ ябахадань би ехэ баяртайб. Тиигээд Баир Нимаевичта саашадаа иигээд лэ амжалтатайгаар, мүнөө Гандан хүбүүниинь жолоо абажа байна, саашадаа иигээд лэ абажа, эсэгынгээ нэрэ нэрлүүлжэ ябаха. Тиигээд саашадаа бүхы һанаһан хэрэгынь Эльвира Баир хоёрой һанаһан хэрэгынь, үхибүүдынь һанаһан хэрэг саашадаа һайн гүйцэжэ ябаг даа. Тиигээд ондоо нютагта байгаашье һаа, манай буряад зон иигэжэ буряадайнгаа соёлые үргэжэ, буряад хэлэеэ мэдэхэ болжо байгаагаа би ехэ баярлааб. Багахан үхибүүдэй буряад хэлэеэ үзэжэ, иигэжэ шадан яданшье гэжэ дуугаржа хэлэжэ байхадань, энэ ехэл һайхан, дэлгэрэлтэй хэрэг гэжэ би һанаха байнаб. Энэ хэрэгые саашань һайханаар бүтээжэ ябыт даа гэжэ танда болоно. Болтогой! А для тех, кто очень хочет услышать, о чём же всё-таки сказал наш гость, о том, что он очень рад, счастлив, что пригласил его друг, соотечественник Баир Шойдаков, и пожелал ему в будущем очень много проектов, и его подрастающему юному сыну, который тоже очень-очень музыкальный человек, всех, всех творческих благ.